Hnub no kuv tsoom me phooj ywg thoob plaws qab ntuj sawv daws, hnub no kuv tsis tau, ob peb hnub no kuv tsis xyeej lawm, kuv tsis tau tuaj tham rau saum YouTube rau peb sawv daws mloog os. Hnub no kuv yuav tuaj tham ib qho kev zoo qhia rau peb tsoom me phooj ywg, tej me tub me nyuam sawv daws haj tseem hluas tsis tau paub qab hau yom. Kuv los hais rau nej hais tias tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv qhia no, kuv qhia kev zoo xwb os. Es yog cov laus nej ho paub paub lawm, ces nej no zam txim pub kuv thiab. Kuv tsuas yog qhia ris ntawm kuv txoj kev, kuv txoj kev uas kuv paub los mus xwb yom. Tos nim no kuv ho paub los yog kuv txawj ua neeb lawm, thaum kuv hluas hluas kuv tsis tau paub ces kuv tsis txawj ua neeb ces kuv yeej tsis paub thiab, xyov yog yuav ua li cas thiab yom. Ces nim no kuv txawj neeb lawm kuv thiaj paub hais tias o, yog zoo li no ces yuav tsum ua li no ces kuj zoo thiab no yom. Es kuv los muab tham rau ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj cov haj tseem hluas hluas tsis tau paub qab hau yom. Es kuv hais rau nej hais tias no, yog hais tias nej ua tau vaj tau tsev tshiab, yog leej twg ho ua tau vaj tau tsev tshiab, tsis ntev heev li ib ob hnub puas sis los yus los mus nyob li ob peb hnub xwb, ob peb lub hlis xwb ho muaj tej yam txawv txav rau yus lub vaj lub tsev mas lub qua tsev ntawd yog lub qua tsev tawv lawm no na yom, qua tsev tawv lawm. Ces yog nej pom muaj tej yam txawv txav zoo li cas los rau yus lub tsev lauj no ces yus muab ntaus tau. Yog yus muab ntaus tau lawm ces yus muab nws tua ces yus muab ntaus tau ces yus muab txiav ua plaub ya, yog yus muab txiav plaub ya ces yus hlawv ntawv rau na yom. Yus hlawv ntawv rau ces yus hlawv muab ntaus tuag ces yus hlawv ntawv rau hais tias yog nws yuav los theej yus ib cuab zeej neeg nkaum leej ib tsev neeg nkaum tus no lub qhov txhoj qhov ploj qhov tuag, yuav los theej lub qhov txhoj ces nws thiaj los. Ces muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nws, yuav muab nws coj mus theej yus ib tsev neeg no cov qhov ploj qhov tuag kom ntom ntub ntom nkaus, yus ib tsev neeg no thiaj li tsis muaj no vij xeeb li cas ntag no yom. Ces yus muab tus ntawd, yog yam twg kuj xij, yus muab txiav kiag ua plaub ya, ces yus hlawv ntawv tag rau nws, yus muab txiav plaub ya ces yus hais tias no koj lees nyiaj txiag xyab ntawv, yog koj yuav los theej peb cuab zeej neeg nkaum leej cuab zeej nkaum tus no qhov txhoj qhov ploj qhov tuag es koj thiaj los mas hnub no muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, muab koj coj mus theej qhov txhoj qhov ploj qhov tuag yus ib tsev neeg ntawd lub qhov ploj qhov tuag kom nws ib leeg mus theej kom txhua na yom. Ces yus hais li no tag rau ces yus muab txiav tag ces yus muab ntawv hlawv tag rau ces muab txiav tag ces yus coj los mus muab theej rau yus plaub ceg kaum tsev. Coj los theej rau yus plaub ceg kaum tsev ces yus hais tias no koj xab fab puaj meev theej, xwv fab puaj meev theej, theej no peb cuab zeej neeg nkaum leej cuab zeej neeg nkaum tus no qhov ploj kom ntom ntub qhov tuag ntom nkaus, qhov txhoj tsis to tuaj li qhov no, qhov ploj qhov tuag qhov txhoj theeb txhoj tim hwv tsis pub nto tuaj li tsis pub to tuaj li, koj ib leeg mus txhaws kom ruaj, txhaws kom ntom ntub ntom nkaus cia no ces yus muab tus ntawd coj los muab faus theej txhoj rau plaub ceg kaum tsev ces yus lub tsev yus nyob tau lawm os. Ces nej ua li no tag rau ces yus nyob tau lawm, yog yus nyob raug luag chaw lawm ces luag yuav los, yus los nyob ces luag yuav los txeeb na. Luag yuav los txeeb ces luag thiaj tso tej no los ua li no. Ces kuv hais li no qhov no kuv muab qhia li no rau nej tsoom me Hmoob thoob plaws qab ntuj sawv daws no, tsis hais cov ho paub paub lawm ces zam txim pub, cov tsis tau paub ces kuv muab hais li no rau nej no. Cov lus qhia no los qhia ntawm nyob yus ua tsev vaj yus ua tsev tshiab los ua li cas rau yus. Cov lus kuv los muab xaus li no, qhov no tom ntej kuv ho yuav los mus qhia txog rau qhov hais tias yog yus ua vaj ua tsev yus nyob yus ib txwm keeb tsis muaj dab tsi li no ces yog tias muaj tej kab nte puas sis tej nab tej yom, yog los rau yus tog rooj txuas no ces yog tej laus yuav noj yus sab tog qhov rooj txuas, tog yus ua zaub ua mov rau yus tej chaw noj mov tej chaw ua zaub ua mov ces yog tej laus pog yawm txwv koob lawv yuav noj yuav haus xwb. Nej txhob ntshai, nej cov tsis tau paub nej txhob ntshai yom. Es nej ntaus tag ces nej muab xyab muab ntawv cheb, nej muab xyab muab ntawv cheb hais tias no nej no txhob ua vij ua sw los lawm es peb paub lawm, es nej tshaib yuav noj yuav haus los sau vij sau sw rov qab mus, es tsis txhob ua mob ua ntsaj rau peb, peb paub lawm. Ces nej muab lub tsev cheb tag nrho rov qab rau yam li tus nab los yog tus dab tsi yom, tus noog kuj xij yom, ces nej muab cheb tag nrho rau ces nej muab xa rov qab coj mus rau tom tej ncauj ke ces nej mus, nej txhob cia li coj mus khaum yom, ces nej kom lawv sau lawv tej vij tej sub rov qab coj mus cia, ces nej muab mus txog ces nej cheb, muab ntawv hlawv tag rau ces nej muab coj mus khawb qhov nej muab faus. Nej muab faus ces nej hais tias no zaum no muab nej tej vij sub vij sw muab faus no nrog av luaj dub, yaj qas ntxhub muab faus nrog av luaj dag yaj mus kom tag peb cuab zeej neeg nkaum leej cuab zeej neeg nkaum tus ntsej tsis hnov muag tsis pom yom. Nej muab ua li no xwb ces nej tsis raug ua neeb los kuj nyob tau thiab yom. Es kuv muab hais li no rau nej ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj sawv daws, ho yog hais tias ho yog muaj kab nte los rau tom tog tsev loj tog kev dab qhuas no mas qhov no mas lawv hais tias yog kev tsis tshua zoo no yom. Mas nej muab ntaus tau ces yuav kom nej tsis tshua raug ua neeb hnyav ces nej muab ntaus tau ces nej hlawv ntawv rau thiab yom. Nej muab ntaus tau, nej ntaus tau tuag ces nej hlawv ntawv rau. Nej muab cab rau nram qab tsib taug ces nej muab xyab ntawv los cheb vaj cheb tsev no, cheb tej kev phem kev tsis zoo, tej vij sub vij sw kev phem kev tsis zoo, nees zaj nees no, tsov txaij tsov nraug no, nees txaij nees nraug, cheb tej kev phem kev tsis zoo no yom. Ces nej muab cheb huv tawm nraum zoov ces nej rov qab mus muab hlawv muab nog rau tus ntawd ev na yom. Koj siab tsis ncaj, koj siab tsis zoo, koj coj vij coj sw los ais peb vaj peb tsev, zaum no peb muab cheb tag nrho rau koj, muab noj tag nrho rau koj es rov qab mus. Es txhob cia ais peb vaj peb tsev lawm ces nej muab xyab ntawv hlawv tag rau tus nab ces nej muab nqa coj mus faus rau tom kev os, yog los rau tog rooj tog tag lawm ces nej coj mus faus rau tom kev tshuam. Nej coj mus faus ces nej txog tom kev tshuam ces nej mus khawb ib lub qhov rau tod ces nej hais tias koj siab tsis ncaj siab tsis zoo, koj ua vij ua sw los ais peb vaj peb tsev os, zaum no peb muab vij sub vij sw sau tag nrho noj koj es koj mus theej os, peb cuab zeej neeg nkaum leej cuab zeej neeg nkaum tus no, qhov ploj kom ntom ntub qhov tuag ntom nkaus ntag, theej qhov txhoj tsis to loj qhov tuag tsis to ntau li ntag no yom. Ces nej muab nws coj faus kiag tom kev tshuam ces nej mus ntua li no tag rau ces nej muab nws txhaws kiag rau ces ua li kuv tseem hais, qhov no nws zoo cuag li yus kuj yog ua ib thaj neeb thiab os. Ces muaj ib txhia tib neeg ces nws tsis paub ua yom, nws tsis paub ua ces muaj nab muaj ub no los tsev los nws muab ntaus tuag ces nws cia li muab nqa mus pov tseg xwb lauj, nws tsis paub cheb tus nab ntawd kom mus thiab lauj yom. Ces ntev mus ntev tuaj ces tus nab ntawd nws tus ntsuj nws tus plig ntawd los nyob hauv yus vaj yus tsev ces los ua li ub li no rau yus, los ua kev tsis zoo rau yus pheej ua li no na yom. Mas kuv muab hais no rau nej ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj sawv daws, yog nej cov hluas hluas ces nej ua li no xwb, nej txawm kom lawv ua neeb yaig los sib zog, tej tus ces tsis ua neeb yaig los yeej los tau lawm thiab. Nej tsis txhob xav hais tias tej nyuag nab nws tej nyuag no los tsev xwb ces kav liam muab nws ntaus tsuag tsuag sau nqa pov tseg xwb, tsis yog. Nej muab ntaus nej yuav tsum cheb vaj cheb tsev noj rau nws ev rov qab mus ntag no yom, noj rau nws ev rov qab mus ces nej muab nws coj mus faus, ua li no muab nws coj mus theej txhoj kiag. Muab nws coj theej txhoj kiag ces yus ib tsev neeg no yus sawv daws puav leej noj qab nyob zoo lawm. Es qhov no kuv muab coj los qhia li no rau peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj sawv daws vim yog qhov tias kuv ho muab coj los tham qhia los kuv ua ua neeb yom, kuv kuj pom muaj tej tus ces yus mus pom ces nab los tsev tsis vij tsis tom los nws tsis paub cheb, muab ntaus tuag los nws tsis paub muab xyab ntawv cheb pov tseg cheb mus li. Ces cia tag rau hauv lub tsev ces kov mus kov tuaj ces tus nab ntawd ces ua li hnub hais luag yog ib yam tsiaj uas luag niaj hnub tias yog ib yam tsiaj txias yom. Ces luag tus ntsuj yus muab ntaus tuag yus lub tsev lawm ces luag tus ntsuj pheej nrog yus nyob thiab na. Luag tus ntsuj pheej nrog yus nyob thiab nyob ntev mus ntev tuaj ces mus ua kev tsis tshua zoo rau yus. Mas kuv txawj neeb lawm kuv yeej ua ncig ntuj kuv yeej pom pom li tiam sis kuv tsis zoo tham qhia rau lawv hais tias o, nej muab tej nab tej tsiaj no ntaus tuag nej lub tsev nej tsis cheb ces yam li lawv tsis mus no yom, nej tsis cheb ces yam li lawv tsis mus ces lawv pheej nrog nej nyob no yom, nyob nyob mus nyob tuaj ces yam li muaj tej tus ntsuj plig tsis khov ces pheej los ua kev dab ntub npau suav tsis zoo rau lauj, pheej los ua li no yom. Ces yog cov tsiaj uas phem uas tsiaj tsis zoo los los tsev ntawd mas kuv hais li no rau nej tsoom Hmoob sawv daws, kuv muab qhia rau nej sawv daws. Nej cov luag txawj txawj neeb ces luag ua neeb ua yaig cheb. Yog cov tsis txawj ces nej cheb li kuv hais no xwb, muab noj kiag rau tus nab tus tsiaj phem ntawd rov qab ev rov qab mus xwb yeej los tag lawm os. Mas kuv muab hais li no rau ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, peb cov me Hmoob uas haj tseem coj qub kev cai li qhov qub yom. Mas nws ua li no yuav tsum daws tau peb ib txoj kev zoo thiab os. No nej yuav tsum muab cheb, muaj tej tus ces tsis paub cheb li, ces tus nab tus plig ntawd nws tsis mus na yom, lam yog ib tug tsiaj luag pom yim tso los lawm yeej muaj ib txoj sia yom. Mas kuv muab hais li no rau nej ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj sawv daws, es cov lus tham kuv los qhia txog qhov no, ces kuv muab qhia los xaus li no rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj. Tej me tub me nyuam cov haj tseem hluas hluas tsis tau paub tsis txhob ntshai os, qhov no mas yog nej paub ua li no xwb yeej los zoo kawg li. Es thoob plaws qab ntuj sawv daws nej saib no los nej pab txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj nquag qhia tej yam kev kuv paub rau nej thoob plaws, rau nej tej sawv daws tej me tub me nyuam tej me xeeb leej xeeb ntxwv haj tseem tsis paub. Ua li niaj hnub hais tej me tub ntsoj ntxhais ntsuag txom txom nyem tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj niam pog txiv yawg qhia qhuab qhia yom. Es nej muab kawm tej no coj los mus ua xwb yeej los zoo kawg li. Kuv hais li no rau ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, kuv cov lus los mus xaus li no. Kuv tsoom me Hmoob thoob plaws qab ntuj sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo os.